Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyo gom asé. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja foila sátot Mog bagir loi larái óiye dé inor babote ARSA r torfóttun elan goijjé dé inor dá Amerika mari Bormar babote alok gorí mocora goijjé dé in ar Mog bagir mujongor dá duniyar torfóttun saport saibolla kucíc gorédde inore duniyaye nizam táikke dé inor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátot goto haillar tarík loiyóre zibá Rohingyar Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA asé, ibár torfóttun ekkán statement bair goijjé, ziyánor mari Mongdur uttore dá doine Mog bagir loi mukabela óiye dé hínor dá kessú golot elzam ókkol ARSA r hélaf lagaiyé dé inor babote hoiyé. Ehá statement yíanor mari zin elzam ókkol ehónor mukabelar mari ar 1 taríkottún 6 tarík Julai mari zin Mongdur uttore dá doine mukabela óiye dé inor mari Mog bagiye zin propaganda gorédde tarár alliance media asé dé inor babote hoiyé, éçe bútore foila sátot mari laráir babote hoiyé dé éçe 1 taríkottún 6 tarík foijjonto ARSA táke dé zaga ókkolor mari zin Mog bagi ókkol asé, itarar torfóttun aiyóre tinnúa foijjonto zaga hamla goijjé, tinnúa larái óiye, tinnán zagar mari hamla gorónor zoriya Mongdur uttore dá doine ar zin ARSA ye kobza gorí raikké dé mura zaga zin niki asé inor mari. Ehá foila sátot mari zibá larái 1 tarík Julai mari óiye, ibá óilde Maitthek Mongdur uttore, baade 2 tarík, 3 tarík, e dui dinor mari ziyán Tompiu Leiyar Fuddagottún murar bútore ARSA r zaga ókkolor mari óiye, baade Julai macór 6 taríkka Mongdu doine Koudenkaw ziyán niki asé, éçe murar hañsar mari óiye buli hoiyóre elannamar mari leikké. E larái tinúar mari 18 zon Mog bagi moijjé, 42 zon zohóm óiye ar éttun aró bec óiye endilla hoiyóre tarár statementor mari leikké. Ar din zohóm ók giya ók honókka nuksani pablikor bútottu no, honóggua pablik nuksan óiye dé añára no dekí, no fai. Ar din larái óiye ARSA dá zin Mog bagi asé itarar dormiyanir mari óiye, ARSA hámica beggílla sóthik goríyore, cek goríyore, honóggua siviliyanor uore hámla goijjé dé nái ar honó nuksani goijjé dé nái buli hoiyóre hoiyé. Yíanolla añára zentará niki Mog bagir membar ókkol moijjé, zohóm óiye, ítarar bafmare ar tarár din egana guccí asé, tarár héçe añárar torfóttun moijjé dé inor babote hóbor ókkol foóñsaiyí, zentarár fuziyain e mukabela ibár mari cámil óiye. Hítara ekzonor dá pablik no ar héndilla zin laráir mari cámil óde hín pablik no ar pablike átiyar dóriyoré oinno uggúa átiyar dóijje dé hítarar kemor mari zaiyóre hámla goittó no za. Zin Mogor media, Mog bagir loiyóre alliance asé dé media ókkol asé, itarar torfóttun golot information ókkol tulíyoré pablikor dá international communityr duniyar diyan fargaraibólla buliyóre kucíc gorér bodnam goríbolla. Yíanolla añára arekbar confirm gorí de, ARSA loiyóre honó zatir pablik loiyóre Arkanor bútore honó ekkán larái, maramari, fosad óiye dé nái. Añárar ziín mehénnot asé, iín bosbana Ruáingga ek zatilla no, añára biccác gorí dé Ruáingga, Murung, Sakma, Dhainek, Kumi, Hindu, Rekkaing, aró oinno zati ziín Arkanor maré táke, itará beggíline endilla cántir saáte, hefazotor saáte, izzotor saáte fúan hók faiyóre táke dé yían añára biccác zai buli hoiyóre hoiyé. Ar añárar torfóttun aró hoóidde Mog bagi ziín asé, itarár torfóttun becá-becí zulum ottasari ókkol goijjé, Mog bagir maré gólibolla, Mogor góror maré bicí bolazuri ókkol goijjé. Ar malumat mutabek añárar Mog bagi ziín asé, itará fottí górottún héndilla manúic ókkol, Mog ókkol loiyóre tarár fósor maré bolazuri golaiyé. Eha gura fuaindóttu saádde óide gile 12 bosóijja fuain, maiyafuain, ar héndilla burá manúic ókkol 50 bosórottú 60 bosóror uore foijjonto ódda tarár fósor maré bolazuri golaiyé dé asé. Ar iín beggíline ódode oinno zati ókkolóttuno héndilla bolazuri goijjé dé becá-becí riport ókkol asé. Iínor result mutabek zetará niki héndilla laráir maré cámil óiye, héçe Murungó asé, oinno zatíyo asé, ítarar laic ziín asé, mora ziín asé, zohóm óiye dé ziín asé, iínoré siyasi fáidalla búliyoré Mog bagir torfóttun midiyaré estemal gorédde yíanoré dahá zar. Eha hín beggín Mog bagir membor ókkol ekzon ódda pablik no, ar ítara añárar zaga ókkolor maré hámla goríbolla aiccé dé héçe añára juab di, juab donor maré mukabela óiye dé héçe tará moijjé dé eén hoiyóre yó ARSAr statementor maré leikké dé yíanoré yó zana giyé. Ar din héndilla Mog bagir midiya asé dé Niranjana, Western News, Arkan Bay News, DMG baade aró oinno zedún niki asé, ARSAre target goríyoré, héndilla ARSAye pablik ókkol zulum gorér, pablikore target gorér, pablik ókkol dóri lizar goi, maradóra gorér, thiañ ókkol mager, usól gorér, héndilla hoi nozoriya oinno mikká bodoli di, héndilla noiya propaganda ókkol gorédde honókkada sobut sára buli hoiyóre hoiyé. Yíanolla añára tuáñrare challenge gorídde, tuáñra ziín niki elzam lagaiyó, iínoré sáf sutura sobut loiyóre dahó eén hoiyóre yó hoiyé. Eha óilde fúañti fúañti añára international humanitarian organization asé dé, baade independent investigation mechanism team ziín asé ítarare, ar human rights mechanism team ziín asé ítara e mamela iínor babote sáf sutura goríyoré saik goró, ar hosúri hár ar hondilla óiye dé iínoré sáf sutura goríyoré zani faribá, ar iínor maré añára yó fúañti fúañti modot gorí zaiyum. Ar din niki añára sinta gorí dé ziín Sakma uggwar uore bazarot zadde héçe ARSAye hámla goijjé hoódde yían sorasor misá hotá. Héndilla ARSAye maijjé dé añárar riport no dekí, ar héndilla order ó nái, ar héndilla pablik ókkolore hámla no goríbolla añárar torfóttun furafur mana goijjá eén hoiyóre ARSAr elannamar maré hoór. Yíanolla bóliyoré añára iínor babote saik goríbolla dorhás gorí, zetará zimmadar asé ítarare sáza donor maré hámoká zoruri eén hoiyóre yó hoiyé. Fúañti fúañti añára ziín Mog bagir torfóttun elzam ókkol lagar iín honókkada confirm goijjá ar verify goríbolla héndilla ARSAye goijjé dé híanor record nái. Yíanolla bóliyoré tará hás gorí pablik ókkolor uore matár uore tulí diyoré sempati hásil goríbolla kucíc gorér, kintu ARSAye no goillé yó kintu Mog bagiye becá becí goijjé dé héndilla riport ókkol, video ókkol, ar sobut fottor ókkol, foto ókkol añárattún becá becí asé, ziínoré duniyar community ye saik goittó mone hoódde gile loi faribá, héndilla hoiyóre yó hoiyé. Yíanolla bóliyoré añára ódode agor moksód cúruttu lótiyoré boinní lóti zendilla moksód accíl, honó zati forók no goríyoré, dórmo forók no goríyoré, Arkanor maré zedún niki manúic asé, ítarallá buliyóre, añára insáfollá buliyóre, hefazoti entezamollá, baade fúan hókollá buliyóre, ziín niki asóli hók asé, hár uggúa komiunitir iín faibollá buliyóre, óde añára mehénnot gorát tágiyum, ar ziín golot malumat ókkol, ar héndilla tulédde iínor babote independent investigation team ókkolor torfottún sáit goríyóre sázar hókdar asé dé ítarare sáza dibollá toiyari goríba buli acá gorír buli hoiyóre yó hoódde yíanoré dahá za. Ehá zibá Tun Myat Naing hoóde, híte military councilor torfóttun hámla gorónor zoriya mori giyé goi endilla hoi Mogor hóborot mare lekédde dahá zar kessú kessú. Ehá hítar zagat mare, Tun Myat Naingor zagat mare zibá niki dui lombor zimmadar Yu Thweng Ong zibá niki asé, ítare Mog bagir zimmadar hísafe mokoror goijjé, eén hoiyóre uggúa Facebook page Yakhain Tadinmen buli hoiyóre asé dé, ibá mare tuillé añára endilla dekkí, yián confirm óiye no hoi no fari, kintu military ttu goijjé dé yián hoi no fari, yáto Mog bagir ulda asé dé ítara gorédde hoi no fari, kintu endilla tarár hóborot mare lekédde hísafe onora screenshot yiánor yó hás gorí sai faribá, añár fisottún fothót mare asé. Baade Bormar mabalare hál goríbolla noóileyo Amerikar faida óibolla Bormare, Amerikar faida óde cis hár ekkán Bormar mare modot gorónor mare ziín niki óibo hínor babote. Endilla Amerikar mare zibá hybrid congressional briefing buli hoiyóre Borma Research Institute or torfottún usong goríyóre uggúa Amerikar ziyán Washington DC asé, yiánor mare 8 lomboror meeting zibáre online ottu kessú házir óiye, kessú nize baze zaiyó házir óiye dé yiánore dahá giyé. Ar Bormar babote endilla mocora gorédde éçe Amerikar faida óde héndilla Bormar babote mocora zibá niki asé, híba mare ziín online ot mare ferok bazi goríyóre thiañ ókkol háfeledde iínore sáf goríbar babote, baade dhákor dec ókkolor mare cánti óibolla, baade dhákor dec híinor dháke zentará niki power ola dec, hás gorí Cinar babote mikká ma hoiyé, power ola dec asé dé ítarar ziín lagalagi baade ítarar power decór bútore beci ói zargói dé híanolla buliyóre iínor ulda keéngoríyóre homaiyóre aníbo iínor babote, baade códorir babote, investment or babote, hás goríyóre mocora ókkol goijjé. Ar mocora híba mare NUG r zibá foreign minister Daw Zima Ong zibá niki asé, ibáye NUG r torfóttun hotábattára hoiyé. Ar endilla federal democracy dec ekkán banaibólla buliyóre usong gorédde committee SCEF or secretary general ó íbare mokoror goijjé, ze age ziín óibo iínore banaibó, kintu hár uggúa community ttún member loibo hoilé-yó ódode Ruáingga ókkololla Bormar zati ziín asé, ítara ódode ulda de dahá za. Yiánolla bóliyóre tará ziín niki gorér, iín ódode Ruáinggar ulda, tarár nizor fáidalla, tarár koumoré tará basai nofarér, ar zonoré basaibólla héndilla bosbana thiañlla ziyé gorédde yiánoré-yó dahá za. Ehá, Bormar bútore zodi Mog zati ziín asé, itará decór to kobza gorí felaiyé. Decóre kobza gorón asani no, decóre kobza goillé-yó decítta ókkolor biccácoré hásil gorónnan becá bicí zoruri. Ar bosbana military re dafaile noóibo, ziín niki international recognition faibolla bóliyóre bicí mehénnot gorá foré, ziínoré ehón Mog bagiye becá bicí kucíc gorér, ar duniyatiyaré dorhás gorédde iínoré dahá zar, ar duniyatiyaye héndilla dorhás gorédde iínor mare duniyaye mani loibo né noloibo, yiánoré-yó saá forer. Fúañti fúañti Amerikar dhoóñr dhoóñr organizationor torfottún ar instituteor torfottún Mog bagi hoóde íba Bormar mazé bicí dhoóñr powerful uggúa átiyar dóijje dé organization endilla hoiyóre tarif gorédde dahá zar. Yíanottún duniyai asté asté taráre endilla kanuni uggúa zati ar kanuni alok okkoda state, alok okkoda hókumot mani loibar endilla rastar mazé aiyédde éçe. Kessú kessú international media, bidecór mediar torfottún ar endilla Ruáingga ókkolor torfottún Ruáingga koumoré zettót mazé Mog bagiye duniyai support gorédde yíanoré saáde thaimot mazé tará zettót mazé Ruáingga ókkolor no maner, duniyai taráre kiyólla manibo endilla hoi duniyar torfottún sual gorí aiyédde yíanoré yó dahá za. Yíanor babote onorár muntu uggúa video loiyóre sáf sutura gorí international article lekéya ókkol ar Ruáinggar kessú activist gura gura fuaindór torfottún duniyaré dorhás goríyoré aiyédde hínor babote sáf sutura gorí Ruáinggar zubanor mazé buzái dibolla onorár muntu házir óiyum incálla. Añí onoráttun eddúror mazé bidai sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.